Thank you. Sing. Thank you. Pastor. Asa! Mweliepah! Asa! Solap! Solap! Solap kiti! Pwuken guitar. Meleilei oh sakarada pwoat sang Kanipen, Delonu. Kalahngan teieu, iang, wasa ko, pasti lapalap en rahnwet unsek, ngehi ketin pwureia ni sowari Sakarada kahlap, kupwur en lapwidi, pwe seri sowar maneten soangen pahda kupwuren Rospei. Sakaradahn weliepe wet pahn soangen pousa kupwuren Rospei, Lampein, Kotsam, pwehki kansam. Patohwan kupwuren Rospei, ien patohda oh soangen wia pousa kupwuren Rospei. Ni ahi tungoal en kilang, I patohwan kupwur wet ni ahi sokon kilang koapworopwor. Koapworopwor me utuht pohn mahsen en Pwuhk Sarawi, me mahsanih, pei mwahu sang meirong. Eri re ketin kupwure, me ahi tungoal patoh pahn ekis sohlapwakihdi ni duwen ni pwungen sapwellimatail tiahk, a kupwur en kak sewese sowar menet. Oaralap me poahsoane sapwellimen Rospei, doadoahk en kansapw 2024, iei peren. Kitail, kupwuratail en poahsoanki peren. A mwohn ei pahn patohiong nan sakaradahn, mwohn ei pahn patohwan sair sapwellimatail oaralap pilipil me poahsoane sapwellimatail doadoahk en rahnwet, me I ketin mweidohng ie en soangen patohngete sakaradahn wahu kan me tiahk mwohn. Ni ahi wia seri, serien mand, oh ni ahi pil pein patohwan, uwen ahi patohier nan ahi patkul koaros, I sohte pil warohng ien ale koaria me pahn patohdi pohi de me I pahn sohpai, me I pahn koasoandi mehla pwungen sapwellimatail tiahk. Eri soangen kokonehda kisin doaropwe kis, wia uwen ahi kak. Mwowe sakaradahn kaping wahu ong Samatail Koht. Pwehki rapin sapwellime kapai me sansal ni ahn silangir, me sansal rehn kahlap oko oh rehn kitail koarusie. Kaip kupwuren Enihlap pohn mwoalen wahu, pahn kupwuren Wasa Lapalap, Soukisehlong, Nanmwarkien Wein. Wahu lap pahn kupwuren Isonahnken en Wein Kiti, de weliepe, mehn Ndahte ma Isonahnken sohte ket, a pwehki kahrepe, oh pwehki Isonahnken iang tapwi, kansang, e konehng sakaradahn wahu lap wet en sansalada. Wahu lap pahn kupwuren Lahpen en Ohlong. Wahu lap pahn kupwuren Rosa. Wahu lap pahn kupwuren Samwellong. Kasapwil wahu wet pahn kupwuren Nahnalek, Sounpadahn Pohnte, nan pein Rospei, Kotsong. Patohwan ei tungoal wahu, ei tungoal sakaradahn wahu en oaralap mwohn sapwellimatail en kupwure. I sohte pahn patohwan rikite mei. Ei tungoal sakaradahn wahu en pil en sair wasaikiti pwehki wehi oh oloisek koaros. Pil patohwan ei tungoal sakaradahn wahu pahn kupwuren Isonahlaim oh serisek koaros. Patohwan wauneki loangalong koasokoas kan koaros. Pwehki pwehl, patohwan wauneki kasa oh iangomwi soumas akan koaros. Patohwan wauneki pwehki pwehl, soulimwilok oh iangomwi paliendal kan koaros. Patohwan wauneki lapalap koaros nan dakehn ieias siluh, iei tiahk, government oh mwomwohdiso. Ei tungoal sakaradahn wahu tohrohr en marok wei pahrek pohn koarusie me patoh pahn kupwuren Soukisa. Mendahte ma kitail sohte tungoalenki loangalong de pwukoa sansal, ahpw kitail lapalapkihla kupwur mwahu. Sapwellimatail oaralap en rahnwet e katihtihki peren. Kitail en sapwellimanki pene popohl. Oaralap wet ansou me Rospei, Rosa, mahsanih me, Leon, sohte apwal en sakarada. Peren. Maing ko, ansou me I patohwei soangen rapahki mour loal me poahsoane peren, e me audepen mahsen en Pohnpei peren, lepin lokaiahte limau, ahpw me audepen, pwe keieu peren pahn poahsoan pohn limpoak. Kalahngan en Rosa Rospei pwehki pilipil kesempwal en sapwellimatail oaralap en rahnwet. Peren, soh me kitail kasamwo, Rosa, kansapw kasamwo, Soukisalo nan kansapw, mouren oaralap en rahnwet, lapalap oko, Soukisalo lapalap oko en kak mwahngih peren ni soangen mwohmw koaros. Lepin mahsen en Pohnpei peren e kin sansal ni soahng mwohmw tohto. Ni mwomwen ahi patoh, ni mwomwen pohn ahi tungoal mahs, peren me loal, peren mie me pil patohwan, ahi aduwe pwehki peren ahi pil soangsoang. Kawehwehn peren me tohto, dahme Rosa Rospei pil kihda oaralap wet, pwe kitail en pwurala tohk mwahu. Ma iei poahsoan en doadoahk wet, e poahsoanki peren. Keieu e pahn poahsoan pohn limpoak. Ansou wet peren pwoalehdo minimin, pwoalehdo sapan, pwoalehdo kadek, pwoalehdo soahng koaros me patoh pahn lepin mahsen wahu. Lepin mahsen wahu iei kupwuren Koht. Mie roporop me I soangen rapahki, I soangen rapahki. Lepin mahsen peren me loal. I rapahki, ahpw nan pil mie roporop wiawi. Mie roporop wiawi, irail pwihn loalokong kan. Irail rapahki, ia was, ia wahn peren. Roporop kasalehda me imwalap ehu, kousoan ehu, wehi ehu, me poahsoanki peren, a ih wasao me lingan, a ih wasao me pweida. Meid lingan sapwellimatail tiahk. Souki souleng en linganla nan wehin Kiti. Kaidehn pwehki dipwisou. Ahpw en linganla pwehki kupwuramwail, kupwuratail paikerpene oh pereperen me iei kapwaipahn kupwuren Koht. Wasa kis nan Ecclesiastes, I pil rapahki patohla nan Pwuhk Sarawi. Doadoahk apwal ieu met, Rosemary. I wia wen ei kak rep, I pil rapahki lel nan Pwuhk Sarawi. Wasa kis nan Ecclesiastes, e mahsanih, ni omw momour, komwi en peren. Ia wehwehn peren? Peren me pahn kalinganahda kupwuren Koht. Pwe ia mwomwen atail pahn sewese en kalingana kupwuren Koht me kitail sohte kilang. Ngehn ehu me kitail sohte kilang. Atail ahpw sohte kak, tohn kansapw pahn sohte kak en kalinganahda kupwuren mwohn sapwoko. A iei ih sapwellimen Koht koasoandiong kitail. Kitail en kasalepene minimin, peren, limpoak, sapan nanpwungatail, pwe ansou me kitail ehukipene me mwahu kan koaros me poahsoane wahu oh peren, a Koht me linganla. A ih wen oaralap met mwohn sapwoko, pwe I en dehr koasoalapala ansou en ihr kan me kin kasalehda peren ni mwohmw me kahlek, a I sakarada oaralap en weliandi met, pwehki kupwuramwahu en kahlap oh lapalap koasoandi unsek ren ketin kaita wasa kan me I sohte patohwan. Eri, I tungoal sakarada mwohn. Wehin Mwahnakapw. Tau. Kaunopin Delano, kaunopin pweniau. Eichi.